Халӑх савӑнать, Чӑваш Республикин уявӗ ҫитет. Пирӗн республика пире пурне те килӗшет, эпир ӑна юрататпӑр, эпир уншӑн савӑнатпӑр, малашлӑхӗ пултӑр, телейӗ пултӑр, пуянлӑхӗ пултӑр, пурте лайӑх пултӑр.